Лакә, лакә, сышнеиуаз, шәара шәҿы сааины сыҟоуп. Шәазыԥшума алакә? Ус анакәха, ҳалагап. Хьқыҭ инхон иаци жәаци. Хьқыҭ инхон иахьеи уаҵәи. Уи уаҵәашьҭахь, иуанашьҭахь аӡә дубар, аӡә духашҭуан, жәаци ԥыжәаци еиԥшын. Иаашар хәлаанӡа еицын, ассир иалаҟан дара, аха иубашамызт џьара. Урҭ есқьынагь еилахан, зегьы рыуан, ирҭынхан, адунеи ахаҵыхәа ирымамызт рыда ԥсыхәа. Дасу иман иаҳҭынра, ажәҩан иаҵасуан иара, дасу иман иара ихан, мра шәахәала уи чаԥан, мза шәахәала ихыркын, еҵәамцала ихьӡыркын. Шьха баагәарала икәыршан, џьашьа хәыла уа зегь шан, абгеи ауасеи еицын, уа иахьан, уаҵәын, иацын, уа уаҵәашьҭахь, иуанашьҭахь аӡә дубар, аӡә духашҭуан. Зегь акалашәа еиԥшын, еиҳабы еиҵбы еихьыԥшын, пату еиқәырҵон, еицынхон, адунеи зегь ирыхьӡон. Дара ирыман ахьӡ-аԥша, зегь ирнаалон рҟазшьа, ргәы ҳалалын, иразын, адунеи иқәын зегь рзын, ауаа рзын инхон, инҵуан, ауаа рзыҳәа рыԥсы ҭан. Тәамҩахә имамызт иахьа, зынӡаск имамызт аха, ԥсшьара бзиа ибон иацы. Диҵахомызт уи жәацы. Ԥыжәац зынӡа даашьан, уаҵәы-уаҵәашьҭахь дырзыԥшуан. Иуанашьҭахь уи дхәыҷӡан, агара дгаран, дыԥшқаӡан, ахала агара хәыҷ ҵысуан, шьҭа гьежь дуӡӡак иҭакын, асааҭ иеиԥшын игьежьын. Хыцла аандақәа шышын. Ахьыҵәҵәа хәыҷ уи иахшьын, ашҭа ахьалагоз мшын. Иахьынҵәоз иара иҵхын, аамҭа рнапы ианын, ӡынгьы-ԥхынгьы урҭ еиԥшын. Хьҭа иакуамызт, мла иакуамызт, урҭ ажәуамызт, иагьыԥсуамызт, иаашар хәлаанӡа итәауамызт, хәмарран иҟаз инҵәауамызт, хьаада инхон, инҵуан, ахаан ицон, иаауан, уа исасуан, ус дук рыман, имаӡан, иашьҭаз дҟәышын, ма дгаӡан. Ԥшаашьа имамызт аӡәгьы, аха иашьҭалон зегьы. Блала еицәажәон, зегьы рбон, зегьы рдыруан, усгьы рҳәон. Иахьа маашьа зус иахьӡаз, зыгәҭакы уаҵәы инаӡаз, хьыԥшьак рыман, имаӡан, бжьцыԥха иара иаҿан. Ашәахьа, аҩаша, ахаша, аԥшьаша, ахәаша, асабша, амҽыша, сҳәаша, амчыбжь ахь мышкы, мышкы иаатуан амш агәҭакы. Амра иҭоуп рҳәоит џьоукы, мзоуп рҳәозаап ҽа џьоукы. Иахьагьы иашьҭоуп уи еимдо, аҵхи амши ишрыбжьоу, аха, аҳ, уи амаӡа зыԥшааз, аӡы шыцәоу знык избаз дунеи дақәлахоит ҳәа рҳәоит. Хьқыҭ инхо алакәқәа ибоит, уи иахьа дубап, уаҵәы, уа иацы, жәацы еицны, уа уаҵәашьҭахь, иуанашьҭахь аӡә дубар, ҽаӡәы духашҭуан, аӡәы диеиԥшымызт иахьа, зынӡаск имамызт аха. Изыԥшааз уи ахьыԥша аҽарҩашьом иҟазшьа, аамҭақәа иара итәуп. Ибгеи иуасеи еицуп, уи ахаангьы дажәӡом, уи ахаангьы дыԥсӡом. Дунеи дақәлахоит мшаҽнеиԥш, заа идыруеит зегь рԥеиԥш, зегь ибоит, зегь иаҳауеит, иҭахызаргьы дԥыруеит. Игәы иҭеикуа зегь наӡоит, иахьа аамҭа дахьӡоит. иҭәу здыруа ахьыԥшьа. Иԥшьоуп амаӡагьы ԥшьа, амра иҭаршәоуп ахаҵкы, уаҩы изеилымкааз акы. Гәыӷран иацуп ҳагәҭакы, уи агәыӷра хәы змаӡам, зегьы ртәуп, аӡәгьы итәӡам, дунеи иақәлоуп, инҵәаӡом, зны иусхоит, зны иусхаӡом. Амра иҭаршәуп ахаҵкы, уаҵәы агәыӷра ҳагәҭакы, ԥсҭазаароуп уи аҵакы. Ишәгәаԥхама, ахәыҷқәа? Аҟәыбҷақәа, ус анакәха, сара даҽазны шәара шәахь саауеит. Уажәы абзиараз!